Hai semuanya, Sugeng Rawo. Ketemu lagi bersama Bali Oma TV. Danau Toba adalah salah satu wisata alam di Indonesia yang mencuri perhatian. Bukan hanya panoramanya yang luar biasa indah, eksotismenya diselimuti pula oleh legenda yang cukup terkenal di Indonesia. Selain Danau Toba, 5 wisata alam di Indonesia ini juga kental dengan unsur legendanya. Apakah kamu pernah mengunjunginya? Nah, sebelum kita mulai videonya, seperti biasa nih teman-teman, jangan lupa untuk terus dukung kami ya. Caranya, klik tombol subscribe dan nyalakan loncengnya. Share juga video ini ke semua sosial media kalian, agar kita bisa berbagi video seru ini ke semua orang. Danau Laukawar. Danau Laukawar terletak di bawah kaki Gunung Sinambung, Tanah Karo, Sumatera Utara. Di balik berkilautnya cahaya yang memantul dari air danau tersebut, menyimpan legenda tentang kesalahpahaman yang terjadi antara orang tua dan anak, diakibatkan oleh sang cucu. Dikisahkan, Kawar meminta anaknya untuk mengantar bekal untuk sang nenek. Di tengah perjalanan, sang anak lapar dan memakannya. Yang dibawakan untuknya berisi tulang belulang, membuat ibu murka, menganggap Kawar durhaka. Ibu dari Kawar bersumpah serapah. Desa yang mereka huni pun menjadi Danau Laukawar. Danau Tondano. Beda hal dengan danau yang berada di Sulawesi Utara ini, yang menyimpan kisah pasang kekasih berujung petaka. Penyebabnya berawal dari Maharimbo, anak dari Tonas wilayah utara, yang berikrar tidak akan menikah lagi selagi orang tuanya masih hidup. Begitu juga dengan Marimbo, anak dari Tonas wilayah selatan. Tapi, mereka dipertemukan oleh takdir dan menikah. Janji yang tidak ditepati mengakibatkan gempa dan gunung meletus. Jadilah danau yang kini dikenal dengan nama Tondano. Pantai Karangbolong. Di Indonesia, terdapat banyak pantai bernama Karangbolong. Masing-masing memiliki legenda tersendiri. Salah satu yang menarik perhatian adalah Pantai Karangbolong di Kebumen. Bermula karena istri Pangeran Kartosuro yang sakit,
sang pangeran mendapatkan ilham jika obat untuk istrinya ada di pantai selatan. Tempat yang dimaksud mengarah ke pantai Karangbolong. Ia pun meminta Adipati Surti yang tak lain adalah tangan kanannya untuk pergi ke sana. Di pantai Karangbolong, Adipati Surti mendapatkan obat yang dimaksud, yaitu bunga karang. Berkat Nyi Roro Kidul, tapi terdapat syarat setelahnya, yaitu Adipati Surti harus menikahi Nyi Roro Kidul. Syarat tersebut disanggupi, yang berdampak melimpahnya hasil sarang walet di sekitar pantai. Danau dan Gunung Batur. Berdasarkan legenda yang berkembang di masyarakat sekitar, dahulu terdapat seorang anak laki-laki yang tubuh besar, layaknya raksasa, bernama Kebo Iwa. Ia terkenal rakus terhadap makanan. Untuk memenuhi isi perutnya, Kebo Iwa mengganggu warga sekitar supaya mau memberinya makan. Nah, karena resah dan khawatir, perbuatan Kebo Iwa semakin menjadi-jadi. Para warga membuat rencana, yaitu dibuatkan galian air untuk mengairi sawah. Permintaan itu disanggupi oleh Kebo Iwa. Di waktu yang bersamaan, saat Kebo Iwa menggali tanah, masyarakat sekitar mengumpulkan batu kapur. Air mulai muncul dari permukaan tanah. Kebo Iwa pun lelah dan beristirahat hingga ketiduran. Masyarakat memanfaatkan waktu tersebut dengan melempar batu ke galian air hingga volume air meningkat dan Kebo Iwa pun tenggelam. Galian air menjadi danau, sedangkan tumpukan batu kapur menjadi gundukan tanah yang dikenal sekarang bernama Gunung Batur. Pulau Kemaro. Kamu pasti sudah nggak asing lagi dengan legenda Pulau Kemaro di Palembang, kan? Legenda pulau ini mengisahkan sejoli berbeda keyakinan, yaitu Tan Bun dan Siti Fatimah. Saat perjalanan pulang setelah meminta restu pernikahan kepada orang tua, Tan Bun An dihadiahi 7 guci. Sempat kecewa karena guci tersebut berisi sawi asin. Tan Bun An membuangnya ke sungai Musi. Tan Bun An akhirnya menyesal karena di balik tumpukan sawi asin pada guci terdapat harta karun. Ia pun mendapatinya ketika salah satu guci yang dibuang ke sungai pecah. Tan Bun An lalu menyelam ke sungai, diikuti oleh pengawalnya. Karena tak kunjung nampak ke permukaan sungai, Siti Fatimah ikut menyelam. Nasib naas menimpa mereka karena hilang di dalam sungai Musi. Nah, itulah tadi 5 legenda yang melekat pada wisata alam di Indonesia selain Danau Toba. Percaya atau tidak, masing-masing legenda sebenarnya memberikan nilai moral yang dapat dijadikan pelajaran. Ada lagi unsur wisata alam yang
kental dengan legenda yang perlu kamu ketahui? Tulis jawabanmu di kolom komentar ya. Nah, jangan lupa share video ini. Matur nuwun. Bareng.